wngkha nong khe? Bebak no mairung rok nosto wngwi thangbaikha, mairung nosto wngwi thangbaikha, ri chum sibaikha, ma thuliya, ma chaliya. Nok khungtang khungtang, tongna jaga kwrwikha. Tamo khe tongsinai mo. Tabuk sam thani chubachu rok nai norok? Sabo tini kisa chubachu rok kisa rwbaijadi. Sorkar ni thani? Sorkar ni thini. Nok khungtang khungtang pai thangbainai. Songna nokbo kwrwikha. Thuma nokbo kwrwikha. Bo kami mo? Ramnagar Donochor. Ramnagar Donochor na? Bazar mura no ta. Bazar, omo 19 Srilam ni bising kwlai na? Nini mung khe? Gitarani. Koijon aro poribar tongmo norok? Chwng da tin poribar. Tin poribar na? Keborok phaida naiphaikha? Naiphaikho, kebo phai naiphaikho, tabo nwng saichung no phai naiphaikha ta. Tam kami kwlai? Mo Paiklibari kwlai, abo Chuilam kendro. Chuilam kendro. Koita nok khoti wngkha nong khe? Ani iko ang thuma nok thangbaikha ta, mairok si thangbaikha ta. Mairok sibaikha na? Mairok si thangbaikha hwnkhe chwng. Bwswk number ward mo? Mo 5 number ward Paiklibari. Acha. 5 number ward ni ta. Bwswk poribar tong saitama? Sini o jaga poribar to kwbangma tong. 100 ni sakang poribar. 100 joto nosto wngjak na? Joto nosto wngwi thangkha. Hotat khe phai rini chwng saimanya hwnkhe. Mairok sibaikha na nong? Mairok si thangkha. Nini mung sagari? Ani mung Akash Debbarma. Khoti wngbaikha na nong yang khe? Chini aro to nok to 40 45 theke 50 porjonto. Khoti wngbaikha na? Khoti wngbaikha tai kothor kwlainai. Kothor bo kotor kotor 300 400 ojon tongo. Abo hai ponjo kwlaikha? Abo hai ponjo kwlaibaikha. Nwng chwrai phanjin theke phaimani abo hai kothor nukda nukkhuna? Imo hai to waisa to wngwi thaka agi 10 15 20 bosor age. Erpor tabuk ditiyo to tabuk hai hai kothor kwlai kotor kotor nukphio kota. Bo kami mo? Imo khe Donosor para. Donosor para na? Belai kheno kosto nanglai tongma khe na? Joto no ta nok huk se tabuk bibak kapla ma hwnkhe bahai tonglaina watwi se kwlaina ta watwi season ba borsa somoi. Tabuk ta samni thani norok kisa kobongma muchung norok. Tabuk to tamo khainai to sorkar thani chwng kisa chubachu ma hwnkhe belai khe kaham ta. Sagari norok tam chuba norok bahai khe nokno manthai rok norok tubu mano samni thani norok kok kwcharna muchung. Acha, chini Doctor Tripura rajyoni Mukhyamantri Manik Saha, Doctor Manik Saha thani chwng mane chubachu naio. Tai chini bubagrani thani chubachu naio. Maharajani thani. Thik ache. Je horo watwi phai kothor kwlaimani, nok rok bwswk jora twi khoti wngkha, bo kendro kwlai norok amo? Chini mo 2 number kendro o, ang chini mo de Choilam kendro. Choilam kendro. Ward number bwswk? Ward number chini mo 2 number nang khamo? Chini mo 2 number. 2 number. Bwswk, 2 number bwswk nok rok tongna? Chini 2 number bazar moro 32 giro tongo. Nosto wngmani bwswk? O 32 giro, 32 giro thangkha. Bebak nosto wngkha. Tam rok tabuk sana muchungo kothor kwlaini je nok mo hai khe nosto rok wngmani. Tabuk to kothor kwlai to tin to bebak pai thangbaikha. Abo tabuk chwng dabi dawan bagwi naikha. Bai tam swnung sorkar. Sahajyo da khalaino. Haya da ba? Chini o 32 poribar no sorkar chwngno sahajyo da khalaino chwng abo naikha ta. Jesa phano phaikhe chwng vote rwi tong ble. Je sorkar phano phaikhe vote rwi tongo. Sorkar phano phaikhe jesa mung mote chwng vote rwi tongo. Omo hai khoti rogo phano sahajyo khaijaya. Chwngno motwi wngphano chwngno kisa sahajyo khalaijari hai ta sorkar. Nini mung khe? Ani mung khe Robindra Debbarma. Nini khe tongjaknai nok de khoti wngkha? Ani tongjak nok khoti wngkha. Eko bol nok rok baikha. Nong no kami khe bo kendro khobjak? Chini mo Choilam kendro. 19 Choilam Ramnagar, village Baklibari ta. Mo miya horo watwi kwbangma phaikha. Watwi phaimani yagulo pore anmanik 2ta kharai changna. Aboni yagulo pore phirang nobar kothor kwbangma rwui nok rok belai kheno pore khoti wngbaikha, wak rok, pun tok rok wngbaikha. Erpore pore family rok wngano ekdom sobse bisi ba khoti wngkha khe nok no betalai tongnani se nok kwrwikha. Belai kheno bwskango bo 19 tarikho election tongo, MP election. Erpore to chwng bokhok mai kwrwi phano to se nok nukhung se hamya khe bai khe chwng vote rok rwlainai. Abono onurodh khlaio, chini rajyoni mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha tei MP Biplab Kumar Deb sir ni thani, erpore chini Maharaja Pradyot Kishore Maharaj ni thani bo onurodh khlaio, tei joto YTF, joto bongni naikolnai adong tei Runel Salung bo onurodh khaijao, norok doti doti phai chini o nok rok belai kheno tongnani nok kwrwi watwi rok phaikhe to kosto no, norok phai nai phai khe belai kheno chanai, tabuk chwng chanani nok kwrwi mohai ri rok bebak si thangbaikha. Chwng o tini khwna o nok rok khaijak hwnkhe watwi rok phaikhe belai bahai khe tongnai kunu chini bokhorogo chawi manliya. Abono norok phainai phaikhe belai kheno chanai. Norok doti doti phai inquiry khainai khe abo chanai. Bwswk family rok bango no? Family pura wngkhana pura 100 khe 150 ta family hai nukhung rok pura thangbai. Joto khoti wngjak. Ekdom kothor kotor kotor emon. Ani life o ang mo hai kothor no to nukya kho. Bahai khe kothor kalai phuru norok bahai khe rok ang kati bai kha? Kothor kalai phuru khe ang ani chwrai ba ani nukhungni borokno ang chuki tola khe hai khat tola dana naimani. Erpore kwdwi komino, kwdwi komino, kominani se motom motom kwrwi kha. Hwnkhe ang ta kaisa nok kwtal tangjak, ah jaga o nok paiya kho. Hwnkhe ani chwraino ani cycle helmet rwi se ang ah chwraino ri khapungwi kunu mote chwraino phano aro bachirwi seno chwng je wngmani phano wngna hwnwi ang emon chiri khokha babu babu ama dugal khulugwi chwng thwibainai kha mo hai. Erpore borok bo khwnaya phu. Ulo last dorja khulugwi ang ani chwraino kunu mote sep khe nogo dai ri rikha. Aswk, abono tam khainai doti doti chini o elka phai chini rajyoni mukhyamantri sir Doctor Manik Saha tei chini Maharajano request khalaio nwng doti doti phai o nukhung rogo nwng chuba phai khe belai kheno chanai, belai kheno tabuk chanani bo tei kosto obab, ekdige kamni kaj kwrwi, ekdige Choitro mas. Abono ang request khainai besibak chini Maharaj ni thani doti doti phai chini o Ramnagar Choilam kendro ni bisingwi nwng naikolwi thangkhe belai kheno hamnai. Nini mung sakadi? Ani mung Rocket Debbarma, Ramnagar Paiklibari ni. 2 number ward na? 5 number ward. 5 number ward. Thik ase.